Okay, so today teacher will teach you about new video or new lesson short answer. Okay, chắc như ngày nắng như riêng vì short answer. Okay, អញ្ចឹងបងប្អូនណាដែលអត់តន់ច្បាស់អំពី short answer យើងអាចមើលវីដេអូនេះបានព្រោះវាបញ្ជាក់ថាពេល short answer យើងឆ្លើយមិនណាពេលច្រើនអ្នកខ្លះconfused មានថាគាត់យល់ច្រឡំអំពីការឆ្លើយមិនគេហៅ short answer មានថាយើងឆ្លើយពីសំណួរ yes no question កាលណាប្រើ yes no question គឺយើងប្រើ short answer យើងទៅតែប្រយ័ត្នមានកំហុសអូខេ let's go ជាងមកខាត់ទេទៅបងប្អូនគឺថា look at this example ចឹងមើលឧទាហរណ៍ទៅនេះ are you working តែណែកំពុងធ្វើការឬបាទ no I'm not ណា no I'm not ទេខ្ញុំមិនហ្នឹងនេះ short answer ដែលចម្លើយយើងចង់បានអូខេចឹងយើងមើល question is short answer is he at work តើគាត់នៅកន្លែងការងារឬ yes he is គេសួរ he ឆ្លើយ he គេសួរ is ឆ្លើយ is ខ្មែរបង can I come បាទ no you can can I come no you can ចឹងគេសួរអីឆ្លើយដល់នេះសួរ I ឆ្លើយ you សួរ you ឆ្លើយ I do you like it mìnhជួយចិត្តវាអត់ yes I do គេសួរ do ឆ្លើយ do សួរ you ឆ្លើយ I ហើយអ្នកខ្លះច្បាស់សួរ I ឆ្លើយ you សួរ you ឆ្លើយ I does she live here តើនាងរស់នៅទីនេះឬ no she doesn't យ៉ាប្រើ in here ទេ does she live here no she doesn't បាទនេះ short answer បាទអញ្ចឹងខ្ញុំមើល question អាចចំណាំកាលណា yes no question គឺមាន is មាន can មាន do ឬក៏ does ហ្នឹងគឺសំណួរវាគឺបែបហ្នឹងផ្ដើម modal verb ហ្នឹងហៅថា auxiliary verb គឺយើងអាចឆ្លើយមកគឺ yes no ហើយ we call this short answer because they are not full answer នេះគេថាយើងហៅថាវា short answer ចម្លើយខ្លីពីព្រោះវាមិនមែនជាចម្លើយពេញ full is she sick តើនាងឈឺឬ yes she is sick ហ្នឹង full answer ចម្លើយពេញអានេះ yes she is អានេះ short answer ចង់បាននេះចង់បានឥឡូវ we use short answer to reply yes no question នេះណាគេសួរថាពេលណាប្រើ short answer ចឹងយើងប្រើ short answer ដើម្បីឆ្លើយតប reply ដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរបាទ yes no question នេះអូខេ are you coming តើអ្នកឯងកំពុងមកឬ yes I am no I'm not ណា 2 we form short answer by not using the main verb from the question ចឹងយើងបង្កើត form យើងបង្កើតចម្លើយខ្លីដោយមិនប្រើទម្រង់កែស័ព្ទបង្គោលពីប្រយោគសំណួរទេណាអត់ប្រើកែស័ព្ទទេ have they got តើពួកគេបានទៅ yes they have អត់ថាប្រើ got ទេចឹងអានេះបង្គោលកែស័ព្ទបង្គោល got អត់ប្រើទេ did he go to Paris តើគាត់ទៅទីក្រុងប៉ារីស yes he did មិនប្រើ did go ទេ is she waiting តែនាងបងចាំ yes she is when the main verb is to be we use be ចឹងគេថានៅពេលដែលកែស័ព្ទបង្គោលគឺជា to be យើងប្រើ to be មក are you tired yes I am ចឹង to be វាចេញមក am is am are you tired yes I am okay now go when we answer no we use negative verb បាទកាលណាឆ្លើយសំណួរ no វិញប្រើកែស័ព្ទ negative will they win តើពួកគេនឹងឈ្នះឬ no they won't យើងប្រើ negative វា will not មកពាក្យ will not won't មកពាក្យថា will not បានតម្រង short answer គេឆ្លើយកាត់គេប្រើ will not បាទ will not តម្រងកាត់វិញ okay did Paul come តើ Paul មកអត់ no he didn't are you cold no I'm not ណាយើងសួរ to be ឆ្លើយ to be we never use positive short answer in positive short form in
short answer បាទយើងមិនដែលប្រើទម្រង់កាត់ជាប្រយោគស្របនៅក្នុង short form នេះបាទអញ្ចឹងគេប្រើថា Are you tired? Yes I am គេដែលប្រើ yes am នេះអញ្ចឹងពេលណាយើងឆ្លើយ yes ដាច់ខាត់កុំឆ្លើយថានេះ yes am អញ្ចឹង zero ហ្នឹងខុសមកអត់ត្រូវទេណា yes am នេះ Is he happy? Yes he is I mean not yes he អីអត់ទេណាអូខេអញ្ចឹងមើលបងអញ្ចឹងនេះកំហុសមួយ 3 we can also use short answer to reply yes or no to statement យើងអាចប្រើ short answer នេះដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងប្រយោគឆ្លើយថា yes ឬក៏ no the statement ណា reply បាទ he's working hard គាត់កំពុងតែខំធ្វើការខ្លាំងណា yes he is យកស្របនេះអាចឆ្លើយមក yes he is នេះ statement she's at work no she isn't បាទនេះនៅកន្លែងធ្វើការនេះយ៉ាងប្លែកដែរនេះខ្លះដែរជួបទេបាទយកសំណួរយកស្របប៉ុន្តែយើងចង់ឆ្លើយតប reply she loves films no she does sorry yes she does នេះអាចឆ្លើយជាបានបាទ note that with present simple or past simple verb we use do does did in reply អញ្ចឹងថាចំណាំថាជាមួយ present simple ឬក៏ past simple យើងប្រើ do ឬក៏ does did ក្នុងការឆ្លើយតប she love film yes she does នេះគេសួរមើល verb វា what ប្រើ does what he did he like the book yeah he did when we write we normally put a comma នេះគេថាម៉េចនៅពេលដែលយើងសរសេរយើងធម្មតាយើងដាក់ comma អញ្ញាគឺអញ្ញាក្បិសនេះបន្ទាប់ពី yes no in short answer he live in London no he doesn't បាទអញ្ចឹង form យើងបើសិនបើយើងមាន no យើងដាក់ no មកដល់ធំមកបាទបន្ទាប់មកយើង comma បាទមកទៀត subject មកបាទបន្ទាប់មកគឺ auxiliary verb ណាមាន do ទៅដល់ហ្នឹងណាមាន to be auxiliary verb ទៅមក plus not ប៉ុន្តែសំកាត់ក៏អានដែរ not សំកាត់របស់ not ហ្នឹងបាទនេះបាក់ no ហើយបើយើង yes យើងមើល yes នេះ yes នេះឧទាហរណ៍ yes នេះអញ្ចឹង yes យើងឆ្លើយមិនយើងឆ្លើយ yes មកcomplete នេះ full stop ហ៎បន្តទៅចុងក្រោយប្រើ full stop ចុចមួយ yes អក្សរធំមក plus comma plus subject plus auxiliary verb បាទ auxiliary verb គេសាប់ជំនួយបាទ full stop ណាអ្នកខ្លះដឹង full stop អីគេញ៉ៃខណ្ឌហ្នឹងណាបាទនេះកាលណា yes ឆ្លើយបែបលើវា yes បូកឲ្យ comma បាទនេះ subject ធាន C auxiliary verb the អញ្ចឹងខ្ញុំលឹកឡើងវិញអញ្ចឹង short answer គឺយើងមើលតាមហ្នឹងកាលណាផ្ដើមដោយ modal verb am is are អីរបស់ verb ហ្នឹងអាចឆ្លើយមកបែបហ្នឹងបាទមួយទៀតយើងគេសួរតើពេលណាយើងប្រើ short answer គឺ reply yes no question បាទហើយមួយទៀតគេអត់ប្រើ main verb ទេ main verb គឺគេស័ព្ទបង្គោលក្នុងហ្នឹងនេះ gone go អីហ្នឹងហាមប្រើពេលឆ្លើយប្រយោគហាមឆ្លើយតែ modal verb នេះ have they gone yes they have gone គឺវាច្រើនប្រយោគបន្ទុក zero ហើយបើយើង no negative គឺយើងច្រើនប្រើ short form ដែរអត់ចូលកាត់ទេបាទនេះបើកាត់នេះ will they win no they won't did Paul come no he didn't never use positive short form in short answer យកស្របគេដែលឆ្លើយ yes ហើយ am ឯណាយើងប្រយ័ត្នមែនតើហើយមួយទៀតនេះចាប់អារម្មណ៍ number 3 នេះគឺ interesting បាទវាច្រើនយើងអត់សូវមានអ្នកប្រើទេប៉ុន្តែបើជនជាតិគេចូលចិត្តប្រើអាហ្នឹង he's working hard yes he is គាត់កំពុងខំធ្វើការគាត់ធ្វើការ he's at work she's at work no she isn't ចឹងអូខេហើយយើងប្រើ form នេះទៅចាំតើមាន yes no ហើយតើមាន comma បៀសមួយតើមកមាន oxy នេះណោះអូខេឥឡូវយើងមើលលំហាត់make short answer by putting full stop អាចចុចហ្នឹងយើងបង្កើត
dương và chấm lời lấy đợi đặt full stop là lại nhưng mà thằng dương cú chầu là can you come tonight cái này anh bảo giúp năng ấy yes I can lúc hàm chầu bộ main bốc ở đại bà này will you see Ted tomorrow là anh chụp Ted là sai được yes I will nè chắc là đấy dương full stop này máu dân là đấy lại nó make lại như những cú chầu have you finished your breakfast cái này bạn bị chọc hai bài còn này lớn và no I have one này nè những full stop đấy cứ cho chứ nhưng mà bạn thì finish my breakfast này cứ đặt hạt đã đây của chị mình verb hàm đặt do you try to work ta nè bác boy và cả đấy yes I do chẳng chụp những nó thì sự đủ rồi nhưng chợt mình không ma đấy sorry với các bạn như vậy thì tích chợt phải nó chợt nhé để dân chột nó did she come yesterday tại nên màu ấm xong đấy yeah no she didn't nên máu chợt cái năng máu hay dân một giờ were you tired after the game tại anh ở không lăng mà tao đi lên game nữa lên bài nữa yes I was chẳng lấy full stop nữa can she sing well no she can so did Tom have a holiday Tom and we smack out ở bữa là chẳng yeah he did mà is he staying friend mình barang đấy yes he is do you play golf anh lên và chẳng no I don't nhưng lúc cả chờ nó lên rồi đó did you buy a new table tại anh bạn tính cặp mày đấy yeah I did những cầm lời đấy khi mà ôi xôn này phải bình nhất cái sổ đồ về lọ are you thirsty tại anh cũng straight chắc đấy no I'm not Steve. Has Jane been to Mexico before Jane lọp bàn trong môn đó tàu muốn yes she has look been chào okay so thank you for your watching please subscribe and like for more video and comment if you have question họ cuốn như buka tu snapวันใดส่งជួយ like share និង subscribe បងបានវីដេអូមេរៀនល្អៗនេះណាទាំងមេរៀននេះល្អចែកចាយ free ទេជាការមេរៀនអ៊ីនធឺណិតយើងអាចមើលបាន thank you goodbye